me instrumentum passis tuae, ubi est odium faciamut amorem afferam, ubi est injuriam ut veniam, ubi est dubium ut fidem, ubi est desperatio ut spem, ubi sunt tenebrae ut lucem, ubi est mestitia ut gaudium. O Domine divine concede mihi non tam consolationem querere quam consolari, Non tam intelligi, quam intelligere, non tam amari, quam amare. Quia tribuendo accipimus, perdonando veniam consequimur, et moriendo ad vitam aeternam renascimur. Domine, instrumentum passis effice, hymnum laudis te cantamur, tibi Domino, exaudi pretem quero Francis Sancte, in aeternum cantica tua resonabunt. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper Et in saecula